The participle. The participle is a verb form used to refer to an action that was started and completed entirely in the past. El participio. El participio es una forma verbal y se usa para referirse a acciones que empezaron y terminaron totalmente en el pasado. El participio casi siempre se usa como un verbo auxiliar. In English, an auxiliary or a helping verb. The most important helping verb is the verb to have. El participio es utilizado normalmente como un verbo auxiliar o como un verbo ayudante. Y el más importante de todos los verbos en el inglés, de todos los verbos auxiliares, es el verbo to have. ¿Y para qué se usa el verbo to have como auxiliar? Sobre todo se lo usa para conformar los aspectos perfectos en las construcciones verbales. Los aspectos perfectos son aquellos tiempos verbales compuestos en que hay varios verbos incluidos, ¿no? Siempre que hay un aspecto perfecto, por ejemplo, presente perfecto, pasado perfecto, presente perfecto continuo, todos esos tiempos de verbos que involucran a varios otros verbos, siempre allí van a estar incluido el verbo auxiliar have. Ahora, volviendo al tema anterior, the participle. The participles are created by adding ed. Los participios se crean añadiendo ed, o sea, esto quiere decir que al final del verbo añadimos estas dos letras, ed. A veces solo se añade la d, the letter d. In another time we have to add the letter t to the base form of a regular verb. O sea que los participios se crean añadiendo las extensiones ed, d o t al final del verbo regular. Por ejemplo, aquí tenemos tres ejemplos, los voy a encerrar, mírenlos, ahí están, vamos a hacerlo un poquito más grande. El verbo en su forma regular es help. Y para convertirlo en participio, le añadimos este ed, helped. Helped. Whip. Para convertirlo en verbo participio, lo hacemos whipped. Whipped. El verbo work, para hacerlo participio, le añadimos ed y queda worked. Worked. Todos estos verbos que basta con añadirles el ed, como help y como el verbo work, se llaman verbos regulares. Pero hay algunos verbos que no cumplen esa ley. Esos verbos que no cumplen la ley se llaman verbos irregulares. Ejemplos de verbos irregulares tenemos estos tres. El verbo run. Run. The past participle of run is run. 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 El past participle de sing is sang. Sang, sang. El past participle de go is went. Went. Fíjense que run, el pasado debería ser runned, ¿no? Runned, pero no es runned, es run. The sing is sang. The go is went. Or a past participle don't follow any rule. Estas formas de participios pasados no siguen ninguna regla. And the only way to learn
This form is learning by heart. La única forma de aprenderse estas formas de participios irregulares es de memoria. Para que ustedes puedan aprender, yo les traje esta lista que es de un libro muy bueno que se llama Inside Out, y es una lista de los verbos más utilizados en inglés. Fíjense que hay 3 opciones aquí. La primera opción es el infinitive. El infinitive, que es el que el verbo está sin cambiar. Be, bit, become, begin, been, es la forma natural y original del verbo. Esta ya la sabemos, la hemos usado siempre. Begin, bend, bet, bite, blow, break, bring. La segunda forma es el simple past. ¿Cuál es el simple past? El pasado normal. The be, was y were. The become, became. The begin, began. Entonces tenemos el infinitivo, que podría ser también el presente, el pasado, y esta tercera columna que está aquí, esta es la columna especial y que es la que ahorita nos interesa, el participio. Fíjense que el participio pasado no tiene nada que ver ni con el presente ni con el pasado. De be, el pasado es was, were, pero el participio es been. ¿Y qué significaría en español? Siendo. Ser, fuiste, siendo. Beat significa golpear. Beat, y el past participle, beaten. De become, become. A become cambia en el pasado, fíjense. Become, became, become. Begin, el verbo empezar. Begin, began, begun. Bend, que significa doblar. Acuérdense del robot Bender, que es doblador. De ahí viene esa palabra bend. Por eso el robot se llama Bender, doblador. Bend significa doblar. Bent, dobló, o sea, es el pasado. Y bent, también en la misma palabra bent, es el participio pasado. Bet significa apostar. Miren, este verbo es tan irregular que es igualito en todos los tiempos. Bet es apostar en presente, en pasado y en participio. Bet, bet, bet. Bite es morder. Bit es mordió. Y bitten, mordido. Todas las formas verbales que están en esta tercera línea, todas estas son las que tenemos que aprender de memoria. No hay reglas, no hay una fórmula, no hay una clave. Hay que aprendérselas de memoria. Como se dice en inglés, you have to learn it by heart. En inglés, aprender de memoria se dice aprender de corazón. ¿Por qué le dicen así? No lo sé. Pero en inglés se dice así, learn by heart. Aprenderlas de memoria. Entonces, todas estas de la tercera columna tienen que aprenderlas. No es tan difícil si ustedes toman en cuenta que el 99% de los verbos en inglés son regulares, o sea, terminan en ed. Y estos verbos de esta lista solo son el 1%. El 1% de todos los verbos que existen en el inglés. Pero aún así, a pesar de ser tan pocos, son los más usados. Por eso hay que aprenderlos. ¿Correcto? Eso es todo. Muchas gracias.